Просто айла ала деза иштта меттиг. Во, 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 Ибрахим, хьадис ала. Реза, буквально цхьа лет 25 назад, лет 20 назад, цхьа муха эр ду, баккхийчарна хьалха иштта цхьа спортивный хачи ваьхна, я иштта цхьа муха эр ду, короче, цхьа мелла цхьа тӀелетта ялахь, я иштта цхьа ца товш, цхьа вай кхетам царний ца йогӀуш, тӀе ваьхна хӀума ялахь, иштта хьайн дена хьалха отта, нахана юкъе валаран дуьйцур дац, элементарно хьайн дена хьалха отталуш вацара нохчо. А тахана вообще тӀе цхьа а хачи йоцуш лелаш ву тӀаккха. Суна ца хаьа, короче. Цхьанхьа дӀакхочур хир бу-кх и нах. ДӀакхоьтту, иншалла. Вистхила, маршо, маршо догӀу. Маршо, маршо ба, вистхила. ДӀакхоьтту, ишшам бара сан, кхин мича кхочу вала. Я подстраиваюсь, боху. Цхьа арабашна подстраиваться деш бу, вуш обрусет деш бу, вуш ший цхьаьна деш бу. Вай канал подпискаш дӀакъовлаеза баьчча, уже тоьар ду. Цхьа ЧП яьлла, платный ес, салам элира пхьармати. ХӀинцачул тӀаьхьа подписка еш беш платный е хьан ял. Маршалла ду массаьрга, де беркате догӀийла. Буьйса дӀа мо эли. Маршо. Булат. Са холлуш, цхьаъ ву чӀарлоцуш хийста лелаш Мартас. Ва вен мичара воцуш пап. Буто цул кочо. А бусо буй бо. Вац бо, хьалха ша керста вар бо. Аш къуьйш Ӏаша самваьлла со. Самваьлчи бо телефон чохь. Ши бистхуьлуш Ӏашар ши. Цо тӀаьхьа ца хаьа шена ша христианин вац а бара, цо ойла еш ву со. Иштта гӀенашкахь тӀе гуш бу-кх. Нах самабела боху, хьо муха, иза ма буй бара, цхьана чуьра хьала а яхна, хӀокхуш муха ваьлла хьо. Уже я хета, шу нах белош, белош ма ду шу шайх. Ошейник ца хуьлуш ца мега шу. Цул иза Яхва сен ца лоцахь боху аса. Иза цара яздина хуьлуш, Яхва лацахь, воле доху, жуьгти, ваша хир ву аса аьлла. Сразу апти партех дӀакхета аьллара. Волем ду. Просто вай лелалуг, вай иштта ойла ма еза вай, мел долу хӀуманна. Цундела цхьа как будто бы цхьа прикалываться деш санна ма ца дуьйцу, как бы это помягче сказать, вообще офигеть дина дац, хӀара да хӀун хиллера хӀара вай. Вайга дийцинарг иштта до того чӀогӀа офигеть дина дуьйцуш ма дуй хӀара. Рот приход вай, хьалхаэккхошаг мила хилла, Аль-Буракаца хьалхаэккхошаг мила хилла, Мухьаммад хилла? Ну, Аль-Буракаш, массо а Аль-Буракаш тӀе а хевшина хьалабахана ма буй уьш оцу бус. Цхьана жамаӀат вай маздин, палестинский маздин чу. Ибрахим, цигахь муха ду хаьий хьуна? Хьалха Секунду. Адам первый Аль-Бурак. Я, и дуьхьал хаьхкина бу. Цара по очереди бахкаш хилла. Бехк ма билла. Оцу дийцарехь муха ду, и манхьан жуй, вуй, цига хьалавоьдучу хенахь, там он на первом небе Ӏийсу встретил, на втором небе важа мила вара, Муса, на третьем Ибрахима цхьа хӀун динчохь встретил, юха Адама встретил, иштта цхьа. Шай-шай, короче, небесашкахь шай положение занять йина, шай смотрящийш болуш, цхьана смотрящий тӀе кхаьчча, вукху смотрящий тӀе кхаьчча, юха пятый смотрящий тӀе кхаьчча, юха, в конце концов, главныйчун тӀе кхаьчча, короче. Иштта ма ю цигахь программа. Мел хаза дуьйцу смотрящий бохуш. Ну, примерно иштта бохург ду-кх иза, у каждого своё небо, цунна отвечать деш ву-кх иза. Айхо ала смотрящий ма. Не, со цигахь просто цецваьлларг хӀун ду, хӀинца вуьш, ас цундела ма хоьтту, как это так, хӀинца беллаший, дийна беший, уьш в одну кучу иштта. Уже къемат де хила а хилла, уже определить бина бу уьш, распределиться дина церан. Я хӀун хилла, къемат де хилла вайна, я ца хилла, уже полностью, как бы, дезориентироваться дина-кх ас. Я не пойму, уже къемат де хилла чекхдаьлла вайна, ещё оцу и суд хилла 50 тысяч лет. Человек распределить дина. Я хӀун хилла ду кхузахь, да, я до беллаший, потом Ӏийса дийна ву просто хьалаваьхьна. Иза уьш цхьаьна муха нисло на каждом небе распределить, уьш муха бина, вот, оцу система, дац? Вообще запутаться. Бух кечба бахьана. Бух кечба, кечба, бух буй. Уьш тӀебаьхкича бух кечбина. И смотрящий. И смотрящий, и смотрящий бац. И главныйниг вац, цунна хаа ма хаьий шадерг, он всё знает, уже шадерг хила а хилла чекхдаьлла положение ю. Просто мы находимся в матрице, кхетий, программаш вай. Это всё уже предписано. Собардеш. Ӏийса пайхамар бен вац хьалаваьлла дийна волуш цигахь Ӏаш хила везаш. Вуьш мичара бойла цигахь? Нийса боху ИбрахӀимс. Да, да. Вуьш мохк кхаьчна цига Ӏийса пайхамар вуй хаьа вайн цигахь хьалаваьлла хила везаш. И дийна волуш цигахь ва ма вуй Ӏаш. А вуьш мохк кхаьчна цига? Да, вуьш, как бы, церан стого вуй, иза каш чохь хуьлий, къемат де тӀекхаччалц туда-сюда бу олуш ду простой нах. А шахидша уьш уже в райских самолёт санна, и птица дуй, зелёная птица. Оцу самолёта чохь лелаш бу уьш в раю, и шайла рай хьа а гуш, короче, цу чохь пока они ждут этого дня. Не, суда ждут, и там летают, короче. А вот эти и пророки, я вот сейчас не пойму, они как, они в забу райской птицы? Или они как бы сел ю хьас денна а луш, албурекаш тӀе а хуьйш, хьала а боьлхуш, как бы и небо контролировать деш, цигахь смотрящий а хуьлий, юха раз олий, цхьа отдежурить ма дина, юха албурек тӀе а хин чу уш, юха каш чу дӀавуьйш. Цхьа иштта ситуация ю, я хӀун ду, ас приход тухуш ца бахара, просто вопрос ма дуй, и дийцал уже раз сказал А, говори и Б, до конца хьадийца ма дезара, хӀун ду да. ХӀинца ИбрахӀимс дуьйцург, луьйхург дуьйцург, ца лаьтташ, когда ты фильм смотришь, вот. И в один момент он в одном галстуке, а второй момент он в другом галстуке. Не надо придираться к деталям. Основной сюжет у тебя. Шиш чӀогӀа нисъелла бу. Довза ма деза вайна, всё равно вай хӀунца тӀаьхьакхе хьовсуш ма ду вай, как. Собардеш, моду в другом сюжете. Къематдийнахь хьалагӀовттар бу аьлла, массо а бу, цунна юкъера Ӏийса пайхамар бен вац цига хьалаван хила везаш. Къематан тӀе да шайн меттехь дӀабоьхкина, ша бохкуш ма буй, ца гӀоьхкуш ма буй, царах хьалагӀовтта безаш ма буй уьш. Так как получается? Ну, цхьаъ иза юкъа вирват вина хьалавахийтина ву. Мы знаем про него, что хьалавахана ву, дийна ву иза на седьмом, на первом небе, во втором небе. Вот, хьадийцарехь ду-кх иштта, то, что нам рассказывали. А вуьш мохк кхаьчна цига боху вай. Беран сара ма кхаччара кхаьчна аша. Дальний Восток. Это звучит некрасиво. Алло, это. Пусть Ну, дӀавиган ду-кх вай. Хьалаван цо, дӀавиган ала цига. Хьала хьажа. Не, ну, дӀавиган али там, пускай будет, дӀавиган Дала хьаэцна хьалавина ду, дӀавиган на втором небе он сидит, он один живой там. Остальные откуда там появляются? Муса пайхамар где-то выходит навстречу ему, собарден. Нийса ца кхетта, цу меттехь далур дац, соьга суна дика хьалха вахе оккхал а даккха аьлла, хьайсаш. Он же несколько раз туда летал. Представь, как он туда попал, в этот сюжет? И аьлла, и Ибрахим пайхамар вацари? Муса пайхамар вари? Да, Муса пайхамар, ну, хьал встречать веш, хьажал, хӀун меттехь хьуьжар даккхиялур дац, хьан паствике даккхиялур дац, йогӀу вай оккхал а даккхийта бохуш. Муса пайхамар ма ву, муха кхаьчна цига? Вот это непонятки, да, сюжет, сюжет. Лоьха, Лоьха, окхара ламаш дечена, Алла реза хила Муса, 50 ца дитина, Мусага деха дезаш ма бохуш. Муса йоӀ хьахо. На каждом небе, маршо саба, на каждом небе свой смотрящий ву цигахь. Там Ӏийса пайхамар, сначала Ӏийса пайхамар ву последнийчун тӀехь смотрящий, так как он дийна олуш дӀавахана. На втором ву встречать еш, на втором проходить еш, на втором ма ву иза. На втором ву, да. То есть цигахь мелла а цхьа кислород хӀума йолчух тера ду. И цигахь смотрящий ву. ТӀаккха дальше уже Муса ву смотрящий. Уьш смотрящийнаш бац, уьш шайн небеш тӀехь ма бу, уьш небесаш тӀехь. Мича ду и аьлла, уьш на небе бу уьш аьлла, мича ду аьлла ма дац цхьана меттехь, уьш цигахь бу аьлла. Покажи, далил дала дела, мича бу аьлла, уьш цигахь, уьш цхьана яздина ма дац иза. Ламаз дац цхьана яздина. Вознесение юьйцучу хенахь, соьга и хьадис дац, но и вознесение суна юьйцучу хенахь, и хӀора, короче, и вуй, ИбрахӀими, Мусай, Ӏийсай, Адами, уьш каждый шен небе тӀехь ву-кх цигахь, шен смотрящий волу, шен меттехь, короче. Не, вознесение йолшан бу, а где сказано, что они там, Ӏийса, мы знаем, что про Ӏийсу мы знаем, что он вознесённый. По логике, если они там смотрящие, да, уже раз, короче, нам утверждают, тебя смотрящие будешь, да, к ним тоже взывать это не проблема, как бы, потому что даже Мухаммад пайхамар, если мы берём, он иза веллачул тӀаьхьа цхьана смотрящий, просто цул тӀаьхьа пророк вац, иза цхьана смотрящий дӀахӀотто веш ма вуй, раз те какие-то второстепенные пророки, если они смотрящие на каждом небе, то Мухаммад пайхамар вообще чӀогӀа смотрящий хила ма веза, тӀаккха по ходу, короче, к ним взывать, да, кхин проблема ца хуьлу иза, потому что Мухаммад пайхамар за положение загрузить вийр ма ву цо къематдийнахь. Во кресло юха, оцу меттехь хуьлу цунна, цу тӀехь Ӏаш вац, юха Ӏаш вац, получается. Аллахьан юха Ӏаш вац иза. Оцо потом къематдийнахь, он его загрузит за положение, он будет отвечать там. Ма доккха хӀума дара, да, ма доккха хӀума дара. Аллахьа къайланаш тӀехкхехаш дукха шу. Ма доккха хӀума дара. Субханаллахь, субханаллахь. А цхьа жиммалц, если положение отвечать деш цхьа хила ма веза, знание. Просто ца кхета, цунца иерархи хила ма еза. Там. Freedom. Лаьттах дӀавуьллинарг вай санна къематдийнахь хьалатта веш вац. Дукха вай дуьйцург. Ва Ӏийса хьалаваьхьниг гуш ду вайн. Иза хьалаваьхьна ву дийна волуш ша. Вуш вай адам санна дала а лаш лаьттах дуьркина хилча. ТӀаккха царна хӀунца уже определить дина а меттиг ду небесаш. Абак, для начала Талмуд йиш еза. Хьажа, всю эту систему. Хьажа, вот и маьждиг дац и Аляске. Цу чохь типа ламаз дина иштта ира бахьана бу уьш. ХӀинца цигахь примерно свидетель хилча, он должен был там увидеть только Ису и Мухаммада. А выше уже синош, иштта, как бы, просвет, привидение кино чу сан, как бы, уьш уже ган безаш бац. Иса, Мухаммады, короче, ган везаш ву, потому что они единственные живые на тот период. Тарас эл, и хӀинца вот суна интересно ду-кх, и каждый раз ламазан цу чу буьсу уьш оцу Аляскера маьждиг чу, или это как бы единожды. Юха тем более ламазаш дина, уьш юха ира муха боьлху, цунах ца кхета со. ламаз дина хьалабахана, юха цигахь 50 ламаз де, муха дан деза, аттак цигахь дӀадолу. Цу чохь тӀаккха коляскехь хӀун ламазаш дина цара, вообще непонятно, вообще ца кхета со хӀинца. Ашиш, ваза, Ибрахим, тӀаьхьа ро. Езий и система, и стремящийся хуьлий тӀаккха, и Мухьаммад вац, и Ӏийса за положение пока отвечает. Нийса кхетий со. ТӀерлой махка. Это более подходящим ду, Рэйден. ТӀерлой махка. Да. Да, я скажу, Абак, иштта тхо гулло тхо олу-кх цо. Ибрахим, хьо хуьлий цигахь? ТӀерло баре а. Мен мичахь небе тӀехь смотрящий хуьлий бара? ХӀа, сан доттагӀчо ша тӀерлой хуьлу махка хьала а воьду цигахь, шаьш гулло олу-кх цо, цкъа видео кхуссу суна. Да, да, со а хуьлу иштта Альбуракти а хуьлу, кест-кеста. Цигахь гӀотосе хьан воху. Дик-дик гаре, дик-дик, дик-дик оьзда. Аса ма как-то там тӀерло аьлла, хьахича, хьо хуьлий те цигахь аьлла, может. Вы друг друга знаете, аьлла, хаьттинера аса. Альбурак тӀехь, хьажим, да, разведка хӀума а йой, короче, осмотр йой. Как бы смотрящий, сам исполняющий обязанности, что. Большая проблема, вай нохчий хӀума дийца гӀерташ дара, цхьа жимма переключиться хотел, нет? Вы всё на бураке. Собар де, тхо переключать ма де, тхо переключатель еш яц. Мы сейчас вай иман, вай иман дӀадаккха гӀерташ хьуна, ламаза. Ву, ву. ХӀинца хьажа, это первый. Тер, ма тер, тхо жоьжахати. Хьажа, первый аттак дац, иза цигахь на небе деш ма дуй, аттахьияту, ну, короче, бархӀ кепара ду-кх уьш. Восемь, короче, на четыре мазхаба делится там, и ещё умножить на два хуьлуш ду цигахь. Короче, восемь разновидностей ю-кх оцу ташаххуде. Цхьаболчара иштта деш а бан, вукхара иштта деш а бан, короче. Ну, факт то, что он именно там появляется, первый при встрече Мухаммада с Аллахом, где он читает вот этот, это их разговор между друг другом. Короче, аттахьияту мубаракату салавату таййибату лиллах. Это все восхваления к Аллаху идут от Мухаммада. Потом: «Ассаламу алейка, айюхан наби». Приветствую тебя, мой пророк. Ва рахматуллахи ва баракату, как обычно. Потом привет, ну, и приветствие и вам, моим рабам, короче. И, в принципе, и он туш тут, я тебя. Привет, шаши, кушалату. Ну, хьажа, суть хӀун ю, хӀинца цигахь ташаххуд дуй первый раз прочитан вот там. А цара цул хьалха деш хилла долу ламаз, цул хьалха палестинский оцу Аль-Акса маьждиг чохь дина долу ламаз, ламаз дина, Альбуракаш тӀе а хевшина хьалабахана ма буй уьш. ТӀаккха вот я не пойму, цу хенахь дага а ваӀдилла вайн хӀинца, хьалха доьшуш хилларг интересно ду. Отменённый суранаш хӀинца а дисина хилча Къуръан чохь, тӀаккха отменённый ташаххуд а хьадийцал муха дара иза, отменённый ламаз. О, интересно ду-кх хӀинца. Мичахь бу Ӏелам нах, кху чу бахка а ца боху вац. Барса, ламаз Къуръан чохь доций хаьий хеза? Ибрахим, уже вайх бу кхузахь хуьлуш Ӏелам нах, уже барка а ца оьшуш. Вай санна царна тӀаьхьакхиа гӀерташ цхьа а вац суна хетарехь. Суна ца хаьа шуна, просто вай лелош дерг дац, вай хӀунда динарг хӀара кхузахь вен вогӀий, хӀара хӀунда динарг куьг даккха догӀу, хӀан-хӀа, паччахьалкх, исламский государство бен хила йиш яций, хьо кафир, шу муртадаш бохуш лаьтташ хилча, давайте тогда понимать чётко до конца, ничего себе, раз от этого наша жизнь зависит, раз это единственный смысл нашей жизни, давайте разбирать всё по атомам. Просто так, хӀинца ахь бахарий, цхьана Ӏелам стаго бахарий бохуш кхузахь бибизенкаш ма дац, раз, ял цхьа любой хӀума схьа а ваттина, цхьа дӀаэхка долуш. Нет, нам нужно чётко. Тогда раз это На этом циклится вообще наша судьба, от этого зависит наша жизнь, давай полностью вадил дезар ду, ничего себе, хоть просто там, уьш ма дийца, уьш там, уьш хьуна дийца дезаш, хьайна ма дийца, хьайна, оккхуза тхуна хьан дийца дезар ду, хьан шаддиг. Всё равно, чу буйах типа, всё равно. Кхера ца кхуьйра, цхьанна хӀуманаш хьожа йохуш бац. И цхьаммо жоп ма ца делира суна, и Мухьаммад смотрящий вуй-те, ой, стремящийся вуй-те, Ӏийса смотрящий волуш, иштта ю пока ситуация. Ну, иза выяснить надо. Хила дезаш ду, стремящий хила везаш ву-кх. И Даджал акула бу буй оцу системан иерархи юкъа? Даджал, то есть, короче, то есть он, то есть иблис акула бу буй? Даджал фраер ву, вац? Даджал фраер ву, да, да, да. Даджал фраер ву, а иблис, да, иза, короче, он за администрацию, козёл ю, короче, он за администрацию топит. Иблис вац, любой бусалба стагал чётко чекхваьлла кӀант ву. Шега ма де аьлларг ца динарг цо первый ша аьлларг дуй. Цхьа дуйнаш бу, дуйнаш кхаьбна. Поклониться, наряду со мной никому не поклоняйтесь, ма аьлла Аллахо. Всё, короче, хезна цунна, юха хьалха хьуна, цхьа хӀума дагадеана, цхьа хӀумаш кхоьллина, поклон е аьлла, жийр яц ша, короче, ша ца аьллачунна, юха цо хӀума. Иблис ву-кх единственный законна чекхваьлла чувак. Нохчи вуй те, моьттуш ву. Иштта кхета там, короче, пахан вац, вор вац, цо, короче, хӀу олу цунах, прогон он, короче, отправил всем, короче, обитателям рая, чтоб они, короче, тахана дуьйна смотрящий Адам ву шуна аьлла. Так, Иблис, короче, рамсы попутал, и он говорит: «Ну, я тут смотрящий был, а теперь какого-то Адама ты, короче, замутил, и здесь я за отвечаю», вот он вора ослушался. А по понятиям, если ты ослушался вора, значит, всё, цӀе ваккхар яц ас, короче, он, короче, корта баккха боху, понимаешь? Так что там всё по сути, братуха. Всё равно опуститься ца дина иблис, иццал ша беш дуьхьал больше изгнать дина. ХӀета представь де, ас хӀун ду хьажа аьлла цо, ас хьан муслик ша хӀун ду хьажа. Ша просто дӀавижча лергачиш дехаш, орча гӀо дамал йомцера. Понятно Маршу, что он, короче, попёр против системы. Кхетий, этот кхеташ ду вай цунах. Но и изначально и иерархия, это всё, как, допустим, есть вор, вор пишет прогон, то есть, мала ву кехат яздо цо, там, за положение в лагере, короче, вот, был Иблис, стал Адам. Всё, короче, все говорят: «Адам, там, вопросы будем с тобой решать». А Иблис говорит: «Я тут за базар отвечал, короче, а щас ты какого-то Адама, да он по жизни, у него неровности будут, боху цо, кхетий, у Адама, он по жизни неровно шагать будет. Я-то нормально, правильный пацан». А ему, короче, вор говорит: «Да, ну, типа, я лучше знаю, ты чё слова вора под сомнение ставишь», боху цо. Кхетий? Так, если он вора под сомнение ставит слова, значит, он, короче, ничего людского, короче, он не придерживается, соответственно, спрос с него, как с понимающего, ю цуьнгара. Короче, редиску сделать из Иблиса все хотят. Крайне лохаш бохуш. Да, да. Так, Иблис, короче, говорит: «Ну всё, тогда будем, короче, это самое, я за красных», олий, он сторону красных принимает и, короче, начинает фоловать, короче, массу за красных, чтоб топили, против воровского идёт. Иблиса цо нохчийн къам дийца хилла, сразу вай долчу вахо ворона, ош бух нормально, ша санна ша аьлча, чекх болчу. Вот, и цхьана селхана, вот, 6 часов я цхьана гӀазкхичун слишком къайленаш гучувахлун букса. Селхана 5-6 сахьт я цхьана зетник царна къамел дина ас, и голосовойш дӀасайохьуьйтуш. Суть, вообще суть разговора в итоге свелась к тому, что нохчий хӀинца свободный саг вуй, маьрша саг вуй нохчо. Он возгордился, хьала оцу иблисан тӀедогӀуна. Он возгордился, и Бог, короче, его за это наказывает. То есть вай нохчий хӀаллакдара, это замысел Божий, Бог нас заказывает за то, что у нас нет царей, и мы не покоряемся, и мы не принимаем, короче, волю, мы не принимаем волю царя, короче. И это всё замысел Божий. Ас бохуш ду-кх, иблис хилийта те мотташ ву со нохчи цуьнга. Ор цхьанна тайпанехь дукханехь Иблисович, Иблисов, цхьа хӀума хезий шуна, 100% вайниг ву шуна. Ас и дуьйцу дукхана муьнца а и религиозный доктрина ю тахана йолуш йолу. Любой религия хьаоьцур ю вай авраамический. Чисто на понятиях ду цигахь шадерг. Там есть вор, там есть свой, чужой. Кто за положение есть, да. И есть, короче, масса, то есть адамаш, и есть иерархия, и есть свой-чужой. То есть, если ты к знаниям стремишься, и цигахь шаьш хьа ма боху цара, яблоко познания, короче, Хава и Адам, они съели это яблоко познания и вкусили грех, цхьа хӀунехь-минехь, короче. То есть, и всё, и там по иерархии всё идёт, там, ещё цигахь кастнаш лохуьйтуш яц бара. Аса знанеш хаа гӀертана аьлла, наказать дина дац шен. Дуьненан Ӏилма ма Ӏамаде. Да, да, да. Да, да, да. За древо познания, короче, древо познания, цани, это яблоко, это и было знание человека, кхетам, размышлять, рабам, рабам не положено знать, меньше знают, крепче спят. Да, да, да. Да, да, а раб, он не должен задавать вопросы, стремиться к знаниям, познавать. Он раб, он приходит на эту землю чисто, короче, и уметь. Всё. Зачем ему какие-то знания? Что ты хочешь там? Да, хочешь, короче, на равных, короче, с ворами общаться, боху, да, кхетий. Бохуча и маликаш тӀаккха муьлш хуьлу ма ца аьлла, уьш пупкариш буй? Пупкариш ю-кх, Ибрахим, иштта чай кхехка деш хуьлу иза, там носки постирать, там иштта. Шестерить деш, олу цунах по понятиям даьхча, уьш шестерить деш, шнариш ю. Шестерёнкаш. Беспрекословно любой приказ выполнить деш, вот шестерёнка, что он? Баланда хӀума хьан тӀе а яхьаш ба? Да, да, и баланда яхь цара, короче. Ну, баланда, ну да, хьо столовый лелаш вацахь, короче, он шнырь вакар, шнырь хӀу боху ду, шестёрка, он тебе чай заваривает, а оха хьай шканар тӀехь вижина олуш, Вася, иди, короче, чай завари, олий, цо дӀа а вуьди, хьуна чай дохкий, кружки чохь чай дахь, конфет хӀума, короче, чай мала хӀума яхь, короче, иштта лела вокху ахь цигахь, я вало эццун паьчка цизеркаш дӀа а хьо, я хӀуманаш йиттийта дӀа а ву, олий, иштта цхьа моменташ хуьлу. Да, иштта и чисто и боху. Главное, шерстен, Жабраил вуй цигахь даха? Он отвечает за этих, короче, царна тӀе хьожуш ву и, короче, смотрящий над маликами он. Это, главное, шерсть, ну, вообще, здесь вот. Шерсть — это другое, шерсть — это другое, совсем другое. То есть шерсть не обязательно он, то есть шерсть — это вот хозбанда, которая работает на администрацию. Ӏедал дуй, Ӏедал царна болх беш ву йо, то есть козёл олу цунах, шерсть, ну, шерсть ещё туда входят, там всякие насильники, там, цхьа по жизни неровность йолу нах бац, цхьа крыса, там, ещё что-то, иштта нах бу цу юкъа, шерсть юкъа и бохуш. Ну, оцу шерсть юкъахь нет-нет шестёрка хилам хуьлу царна юкъа, шнырь хьаоьцу цхьаволчо. Но в основном иштта вроде иштта мужичкиш бац, царах хуьлу и шныриш. Просто, да, Жабраил вац шена улле хӀетта хьовал накъост иблисан. ХӀокхахь шена еш йолу харцо гуш я хӀума ан ца яхара кхин накъост, шен доттагӀа вац, цунна тӀе ца хоьттина кхин, И муха хӀутту и цунна маршо, там слово вора, вор дал прогон, кхетий, он написал бумагу всему порядочному люду и всем порядочным в раю, что с сегодняшнего дня за положение в раю отвечает Адам. Всё, вор сказал, братан, ты что? Слабый кӀант хета суна Жабраил, иблисиг Ӏаш. Жабраил вообще за базар не отвечает, он среди людей слова не имеет, кхетий хьо? Иза-м и дара цара юуш хӀума юй-те цигахь. И смотрящий. Дац, ИбрахӀим, цигахь цхьаъ юуш, молуш, иштта цхьа хӀума дууш, суна ца хеза цхьа. Они питаются мудростью, как Джамбокс. Не, просто Ӏийса оцу юкъа вписать вина цара. Либо он должен был быть ответственным, смотрящим, либо вот эти остальные уже умершие пророки. Потому что как бы и уже и усопшие, и живые, цхьаьна вообще бардак хуьлу иза. Ӏийса, иштта ма ву смотрящий, ИбрахӀим. Ӏийса смотрящий ву. Со муха кхаьчна, аба, хӀинца Путинан меттиг мел генара валахь дика хьокхуш верг волу хета суна, мелла дика хьакъ хууш верг вац, и приближённый тӀехуьлуш дерг дӀасагӀа всё равно. А да, самый чӀогӀа, короче, шен поклоняться деш верг. Волу ву царна кхузахь, а Путин самый дика хьокхуш верг, дикачехь вац. Аьлча марша вогӀийла. Великий Шатуш, последний маятник. Позволь мне отрубить головку кому-нибудь. Вот, хези, хези. Ламаз тӀе маца диллина? Ламаз муьлхачу хенахь дуьйна деш ду? Например, я слышал хадисы, когда пророк делал ламаз, а цуьнан и хьийзаш цара, и цуьнан тайпанах нах буй, цхьа къурайший, цхьа буьйху хӀуманаш яц. АллахӀа неӀалт олийла царна. Цара разный чоьконаш, церан уьстагӀий, короче, уьстагӀий или каллий там. Уьш тӀехула тӀетуьйсуш цунна важа иштта сужде вахана моментехь. Цхьа иштта издеваться деш хилла бара. Соьга хаьттича, цара вообще недостоверный ду ма аьлла, недостоверный ду ма аьлла. Оццул нахана чу а диллина, хӀинца недостоверный ду ма баьлла. Ибра, соьга хаьттича, цара вообще цхьамма дац цу хенахь ламаз дина дац, хӀинца тӀаьхьа тӀедазийна просто свой-чужой къасто Ӏонкар хӀоьттина лаьтташ мила ву хьаьжча, хьенан ма хаьа, даже хетта а ца веш, так, сара а вай лай ю, так, сара а вайнаг ю бохуш, головкаш дӀадазо атта ду, хӀинца юкъадаьккхина ду-кх. Цу хенахь цара ламаз муха до, 11 зуда, йиъ, хӀун аьлла, наложница, хӀун аьлла, хӀун дийца, или ши бӀаьрг карзан, мацал бӀаьргаш карзан лелаш болу. Я, постоянно цхьанхьа боьдуш, боруш, дин дӀакхайкхош бу, ламаз дан хан мичахь цигахь. Болу, КъорӀанчохь вообще ламаз аьлла дош дац, не то что инструкция. Цхьа момент яц, иза чӀогӀа къизалла гойтуш, децара, лечение эмкалш, цара шура хьад мал аьлла, короче, цара гӀуллакх хилла, караван а дина баханаш ю хьа а баьхкина, ши ког, ши куьг даьккхина, Ӏаьрдин ца Ӏаш, кхин а кӀаг а баьккхина, цӀе а тесна, сийна цӀе а йина. Оццул хӀума даш хилча, как это, хӀунца, оцу шайна ма ца йина цара мирно Ӏаш йолу юьрташ тӀе а леташ. Церан массо а бер дерг, зуда дерг вуьй уьш. Мел верг шайн луъург даш лелаш. Шайна-м ма ца йина цара суд, иштта лачкъош бац овша тӀаккха. Бандитский нападенеш шина бина тӀом бу-кх цара хьан буьйцуш берг. АллахӀо хьалуш ма ю царна, хета, нехан зударий АллахӀо хьакхалур бу кхаьрга, шайн луъург бехур. ХӀунца, почему хӀунца хьабаьхкина хила болу нах, эцу климат а ца тайна, цомгуш хилла, юха а гӀовлаге, вон пастух цига эмкал шочча а гӀоьртуш, шура а, чиш а мал аьлла, цунах гӀоле яьлча вукхара уьш лачкъа а йина дӀабахана, тӀаккха уьш хьан кара баьхкича, царна цара йина йолу суд шайна хӀунда ца йо цара тӀаккха, иштта караванаш лечкъа а еш, дӀа а кхоьхьуш лелаш хилча, шайна хӀунда ца йина цара? Чё, не распространяется по-мусульманскому? Вовкхаре догдать ма дина ша приход хихен. И ламаз дац, и ламаз Мусас сайчара кхоъ а ца дора хенахь, эллай, как бы шеца болу ребяташ, по три, короче, ца далуш положение ю, эллари цо. Ой, муха ламаз дина. Муса ламаз дина, ламаз хӀокхунна даийтина дац? Не, цундела ба, со тӀехь кхин олу, иза ламаз хилла цара деш дерг, е, может, цхьа кхин ламаз хилла церан. Разница юй? Масала, кхердерг. Албуракъ херк ваханчо, оццул дӀавала, оццул далаг дац аьлла, сачара оццул а ца дала аьлла, иштта а момент ю-кх ИбрахӀимас юьйцург, иштта хилла-кх аса всё равно. Да, но Мусайчара маса ракаӀат деш хилла те? Маса ракаӀат делахь, уже овша даш хилла безаш бу-кх, по идее, ламаз. ТӀаккха цо дӀавала 50 не получится, далаг дац со уже хьажа, аьлла, еш хилча, мел хилла те уже, ткъа хӀета Мусас даш хила дезаш ду-кх аса хӀета. ХӀинца хьажа вуй, хьажа оцу Дала хьажиг аьлла, шаьш шен ах ницкъ дӀабала волу хьуна. Я шаббаг бар ма вац хьуна дуьххьара. Ну, цигахь точно я не помню, могу ошибаться. Иза барз-барзаев вуй, цуьнан деваша Хасух. ЧӀогӀа Ӏелам стаг, хӀун а дина, мин а дина, дважды Герой Российской Федерации, цо хьадуьйцуш ду. Короче, ах ницкъ дӀабала волу ша хьуна хьажа аьлла. Юха иштта дӀавойла, иштта Дела, баккъал бу яра иштта. Бакъо яц шен, дӀаэца товш дац шена хӀуьлгара иштта. А юха, короче, тоже иштта дӀакъийсавелла, хьакъийсавелла, итоге кхоалгӀа дакъа дӀало ша, хӀинца шена дуьхьал вист ца хуьлийта ша, хьо иштта вистхилахь мегар дац хьуна. ХӀа, ламаз дуй, иштта дӀа тӀелаьцна, и кхоалгӀа дакъа дӀабелла. ХӀинца и дийцича, ша йолу лохотрон, ша йолу лохотай, лохотронный, приход еш, хьа цунах, да? Цхьа хӀуна и муха ду, типа, Дела, и богӀий, хьажас и багӀарий, туда-сюда. А что тут смешного, я вообще не пойму, абсолютно. Со ца кхета цигахь, хӀун смешное ду. Я хӀун новый цхьа хӀума ду цигахь, я Мусас, там, ламаз иштта оццул дукха ду, кӀезго дайта, хӀун а динарг хӀара ду, важа ду аьлла. Оццул кхин хӀун разница йолуш хӀума ду цигахь? Вот цунах ца кхета со там. Велавала мича меттехь веза. Шадерг нийса боху, и хьажа вац, и за положение грузить веш вайнахь, вукхо иштта, как бы, чӀогӀа серьёзный хӀума ду хӀара, короче, за положение отвечать, иштта далур дац шега аьлча, ага, илла-билла порядочный ву хьо, короче, сомнениш яц хьох, короче. Поэтому иштта за положение хьо ву хьуна хӀинцачул тӀаьхьа аьлла, короче, ты можешь от моего имени, короче, ещё за положение загрузить вина-кх цо, нормально ду цигахь шадерг. Не, цунах хӀун буьйлу хӀара нах, со ца кхета, и Хасу ву, и мила ву и. Хьаэци цхьа арбо буква шица дӀаязъе, дӀадийцинарг, короче, цхьа хӀун а дина, церан чӀогӀа е деза жайна ду аьлла, подписать дай. И сразу дӀаделла кхин цу тӀехь. Цунах гӀоьртина дуй иза, безаш, ца безаш, цхьана иштта. ДӀаязйина, Ӏарбо букваш йицӀа, Ӏарбо, или Ӏарбо маттахь дуьйцу цхьа хьалха, вал балай, вал къуданай, вал балай, вал Ӏалай. Хьажа корта шу ваьлла, цо дӀалехина, хьалехина, короче, цу чу чӀуг зуькар хьалдаьхнера туда. Цхьа иштта наггахь Ӏарбо дешнаш юкъе а кхуьйсуш, цхьа иштта хотя бы дийца деза, я в чём там разница? Бану Хашим вац и накъост вуй, и Дала ницкъ луш верг. Цаьргий бан луш ма бац и, то ты хочешь тут роль главной. Бану Хашим ца хаьа суна, кхуза прямой пайхамаран тӀера зӀе ю шайн хьайогӀуш бу. Иза а дуьйцуш, Закаевн заместительш бу, тӀаккха прямой зӀе хьаэца мега цунна. Ибрахим. Цо нийса боху, прогон только на арабском может быть от вора. Эй. Муса, сразу лийр ма ву. Цо хи чу теӀабаш деш ца хилла. Отмывание ду, смывание ду, церан молитва ду. Хи чу теӀабеш хилла Мусас. Лаг тӀера хьала. Ӏийса ма таӀийна цо иштта хи чу. Тха песок боху теӀо безар бу боху. Берсер вистхилийтийша. Пуламус ду дуьйцург нийса кхечаш хилла вац хьуна. Булат. Ну, хӀорш нах яцбаьхча, мы этим самым самоутверждаемся, вай нохчий хӀума. Дийца хьовса вай хотя бы. Берсер, хьо полностью бусулба динан дуьхьал вуй кхеттах со. Берсер дийца ду, дийца, Берсер, дийца. Берсер, хьан дийца хьо, православный ву хьо, милонаг ду, вай дерг хьан дийца? Хьан дийца? Дела, я, Берсер, нах, Берсер, бехк ма билла, инсан, хӀорш нах яц, и хӀу бо, нийса ца кхетар теша со, аьлчу. ХӀа, уьш нах яц баьхча, мы этим самым самоутверждаемся, барасам. Нах яц, кхузахь ца боху, цхьаммо цхьа нах бац. Цара лелочун тӀаьхьа ца кхуьуш, доьхна ду-кх вай. Цара хӀун лелош хилла те, муха лелош хилла те, муха вай муха ойла еза оцу хӀуманна бохуш ду-кх вай. Вай цхьа нах Ӏовдалвеш дац вай. Ӏовдалверг талур вац. Вай мича дика ду, ца кхеташ дохку вай. Возражение отвечает, кхета гӀерташ ву-кх со, например. С кем можно перетереться по-серьёзному, а? Со жима волчу хенахь, керт ву еш вара со, тхан дай Дала гечдойла цунна. ТӀаккха тхан ден доттагӀчу кӀант вара, велосипедехь вогӀуш. Собар делаш, цхьана минутана. Цуьнан хьаьвечу ву беза. О, что-то упало, я доставал. Ай, вогӀуш вара иштта. Велосипед хай. ВогӀуш вара, да, раз, да, гама гинна, а. Велосипедера охьа а лаьцна, вот, китайский коня он слез, чекхвелира иза. Хьуна юххе чекхваьлла. Тхан дега вистхилла, чекхваьлла тхан дас. ХӀара ду хьуна гӀиллакх баккха. Ткъа вай цхьа нохчий хӀума дийцича, воля дара-кх вайна, уьш уже надоело. Ялсамани ца дуьйцу вай дийцича. Ялсамани догӀуш ма ду. Ша воьдург шена луучу дӀагӀур ву, хӀей, там разберутся, тебя не спросят. Уьш шаьш дӀабахана Ӏад Ӏара цхьа хӀума дара, вай дуьйцур дацара уьш. Уьш дӀабоьлхуш ма бац. Меллиг чу такхо гӀерташ ма бу уьш. 99% нохчий бу боху, цу ялсамани боху гӀерташ. Говорю, нашим будем говорить, хорошим. Идите вы, уже кӀорда ма бина, йо, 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 йо. Берсер, а Новый год даздири бакъдерг дийца? Делла дина, хӀунда ца дина аса? Православный, по-православному или как? Я ещё не пришёл в себя, по какому? По буддистскому. Прямо. Тебя устраивает это? Чё-то бусалба дин иштта ца дезаш санна, хьагуш долу картина ю, цхьа бакъдолчунна тӀекхиъна ца лууш санна. Твоё видение, ты так видишь. Что-то у тебя там непонятное. Ира хьахьвеш ма вай цхьа. Берсер. Берсерти, и государственникаш метта хӀунда ца бала боху тӀаккха? Хьан чу боху, цара цхьа пал ма юьйцу цара. Дин дуьйцург хьавалийна церан цхьа леванаг хуьлу. И дин чу детта гӀерташ. Уьш метта бала ма безара. Лехуг, Делла, ты меня извини, я по этим группам не лазил. Ну, рекламировать еш ма вара, цига чу доьлхуш хила деза бохуш, да, я ж помню это, цига чу, хьайиллина группа бохуш. Ты меня с кем-то путаешь, со цкъа а цу чу ца вахана, цу чохь ца хилла. Бара, нийса боху ахь ша дерг цхьа. Вай нохчий хӀума, вай нохчий группа ярар, вай нохчий хӀума дийцча дика дара. Амма и нохчий хӀума дийца хьалха нах байа беза, кортош даха а деза, цхьа отщепенцаш ю, цхьа адамаш дац бохуш. Цхьа дуьхьал дехча цхьа хӀума ду, тӀаккха хӀинца суна, примерно, 72 тини ю, кади ду бохуш хилча, со стремящийся хила лууш ву, мукъамин олий цунах. ТӀаккха со стремящийся хилча, я хочу, короче, кто за положение отвечает, короче, хаа хиъна, тӀаккха цуьнга сайн хаттарш дина, тӀаккха уже стремиться. Делла да, ван нохчий хӀума дуьйцу, а ты гӀоли дара аьлла хета цунна, хьо мила ву, ты кто такой аьлла, ты не туда попал аьлла, дӀа а воккхуш. Дальше атта дара вайна. Тут только Собар де, тӀаккха ламаз муха дийр ду вай, ламаз муха до вай? ИбрахӀим, хьо когавалий нах шайн ламаз деш лел бу. Уьш ца буьйцу ас, вай ламаз муха дийр ду, хьо муха до вай ламаз? Ну, да, ИбрахӀим, я ж тебя не напрягаю, а хӀинца хьо со напрягать ван гӀерташ ву. Вер вац-кх, со просто тӀаьхьакхиа волу, кху чуьра нах тӀаьхьакхиа гӀерташ. Йолийна тема ма ю, ламаз хӀинца муха дан деза вай? Я хьажас ма-дарра дан дезаш ду иза, я Аль-Буракъ тӀехь дӀа а бахана, цигахь иштта ма-дарра хила дезаш ду иза, я Къуръан тӀехь хила дезаш ду иза, цхьа тӀаьхьакхиа гӀерташ бохкуш ма бу кхузахь нах. А хьо оцу цхьа дин как бы царна ца довзийти, цхьа иман чӀагӀ ца далийти, цхьа иштта оцу хӀуманна лелаш санна хета суна. Как будто бы тут все запрограммированы, и бен дийца меттиг доцуш санна. Персар, хьастагӀа суна оккхуза чу евро-долларо, ас аттахь нийса ца деш аьлла. Представь, ас оццул хан ас доьшуш долу аттахь нийса ца хилча, ламаз нийса ма ца хилла сан. Сан цунах къасто гӀерташ даьрккха. Мо тяжко, цо къастор ду, это же не евро-доллар решает. Берсер, и Отче наш муха деша деза? Три Отче, два Патре. ИбрахӀимс бархӀ верси ю аьлла, вообще цецваьлла цунах, хьалай тӀаккха. Аттахьа, тӀаккха цу юкъе кхин а хӀуманаш хир ду-кх, кхин а версиш йолуш. Нийса цӀендерг цхьаъ муха дан деза хотя бы, тӀаьхьакхийца веза цунна. Через лет 10 вообще кхиниг хир догӀунар ша долу динна, отвечаю. Телефон санна, иштта хийцалуш хьадогӀуш ма ду хьажа. ХӀинца хьаста вай дайша уьш бац дин лелийна болу уже до. Телефон кӀордай дӀа ца кхуссу. ДӀакхуссуш ю бохучу бу, дӀаяьлла ю хӀара телефон вай. Уьш а, короче, ялсаман хьожа а кхетар йоцуш. Эрна представь де, Ӏункар хуьттуш лелла. Хета суна, Адам, хӀунда аьлча вай молланаш буьйцу царах массо а хенахь анекдоташ мен дуьйцуш децара-кх оцу молланех лаьцна. Кхин цхьаъ Ӏана, цхьаннахь цо цхьаъ диний, яра даш вуй, хӀунехь динарг даш вуй аьлла юьйцуш, анекдоташ дара-кх вай царах дуьйцуш дерш. Уггар дог кӀедарг хӀун ду хаьий? ХӀокху хьакхарчеш цӀа лелор доцу, я цу Ӏарбаша лелийна доцучу кепара цӀена и дин лелийна ша, сайнаш, видите ли, вечно жоьжахати буьйцуш бу. Это, и хӀун къамел ю? Просто эрна Ӏункар хӀиттийта хуьлу-кх цара, нах эрна бала хьегна-кх цара, ламаз оьцуш, лелош, цӀена йолий. Кхетий, ламаз дийнахь пхи, хӀокхара пхи аз ма ца оьцу, хӀокхахь цхьа аз эцча тоьаш ду бохуш ду и Ӏоранчохь. Кхин баш хала а ца, хӀокхара молланаш дӀа ца аьлла-кх, цхьа аз эцча тоьаш хӀун аьлла, представь де. Амма вайна цхьа аз йича тоьаш ду. Ӏуьйра хьалагӀаьтташ обычно юьхь лартӀахь долу адамо юьхь куьйга кхаьчча, церга хӀума а юьллуш йина. И ма дуй, и дан де хӀокху бераш ца олу, Ӏуьйранна юьхь куьйга йилла еза, хӀунда аьлча и акхарой Ӏамо гӀиртина кхузахь цхьаъ. Я оьхкиг ил еза бе, Далла тӀететтани уьш ца юьллуш ву кхара. Дала боху аьлча, мон вилар яри те оха акхарош аьлла. Иштта, короче, оха вай дайшка, наношка и къа а хьегитана, инза веччана, хьожа а кхетар, жоьжахати бохуш, вот, а тахана со ас ойла йо, какого чёрта мне это надо, то есть, уьш бусалба бацахь, со сайн дарехь хилар ма вац бусалба. Дола, ну, вот, вера не нуждается в доказательствах. Вай дайца хӀуманах дийшаш лелла. А хӀинца вай санна доказательстваш лоьхуш тӀаьхьабевлла ца лелла уьш. Вай шайн теша а теша цхьа хӀума лелийна цара. ХӀинца ты хочешь их осудить или хьо со тӀаьхьа ца кхойкхуш лелочу. Нет, нет, ас как раз таки осудить ца бойш. Суна уьш санна цӀена хета а ца хета, хӀокхарна вац цхьаъ вац уьш санна цӀена лелий, шайн аьлларг аьлла, хӀорш санна вилият ца деш дац, лицемерить ца деш, дӀабахана уьш, Дала гечдойла царна. Но ас боху, кхара тахана ала дезаш дерг ду, хӀинца хьо тахана бусалба вуй, баккъал бусалба. Не тот, что шина гӀанта тӀехь, кхаа гӀанта тӀехь хенаш. Хьан идеологи тӀехь вуй хьо, ахьа ала дезаш дерг хӀун ду вайн хаамай, уьш вечный в ад будет. Шайн пайхамар санна бакъдерг дийца, пайхамарс ма шен да-нана жоьжахатехь ду. Просто шу пайхамарс аьлларг я цхьа хӀума къобалдеш дац, цхьа лицемерить до аша дукха. Дийцира, юха а дуьйцу, буту, хьенех, он се нагулял уже года, ши сакъера. Цу хенахь бусалба динехь хилар, сан вирдехь хилар, да, кхуза? Эх, я так понял, Хьажи вирдехь волчуьнга он обратился, иштта. ХӀун дан деза ша хӀинца, он решил всё прийти в ислам. Вукхо дӀаязйина, цхьа тетрадь юкъера цхьа ши листок хьа ца доккху. Иштта доккха листок тӀехь вукхо цхьа хӀумаш дӀаязйина цунна. ХӀара дан деза, хӀара дан деза, там тест даьккхи, важи, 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 я вукхо хӀумаш хилла-кх цигахь. Эх, сарахь он его видит, у него в руках маленькая шпаргалка. Собар де, аьлла, кху ша хьуна ван дуккха хӀумаш ма яздинера, хӀара хӀун ю хьан йиснарг аьлча. Ца оьшург дӀадаьккхира ас боху бара цо. Вай ца оьшург дӀадаьккхина лелийна ду хӀара шадерг. Ца оьшуш хӀумаш вай ца лелийна. Ну, цигахь дан ма дуй уьш. ХӀинца тӀебаьхкинарш, хиънарш, хьабаьхкинарш, дешнарш вай Ӏадаташ дӀадаха деза боху. Вай цхьана кхин чтогӀуш долу хӀумаш дӀадаха деза, ши чо яло мега, цара ца юьйцуш хӀума яц. Уже интернет, ма йора век интернет. Уже тут хьабаьхкина тебе начинают, аш дешнарг нийса дац, вай динарг дуй. Нас как лохов разводят наши, вай ца дахь, вай даккхий ду. Кегийнаш разводить ма бо цара. Ат Сири чу кхуьйсу, кхечанхьа чу кхуьйсу. Ат маьждиг чу хьай тӀуллаг ю те интернет чу вовши, ат маьждиг чат откликнуть, цу чу и бераш тег ю ат хьалаца. Послушай хотя бы Муслим СС, вац цу юьйцу хӀумаш яц. Это болезнь. Это в Европе такая болезнь. Это не в Европе. Хьавайтан, сагу и цӀе хьавайтан, Муслим СС, цӀера хьаяйтан, цига Ӏаш ю. И молланаш ю, цига цӀера, хуьйза, шариатский судья хило цхьаъ ю. И сандеш, мел молла он цига хьаяйтан, и дин чу етташ. ХьаладугӀа, Жириновский вон, ещё в 10-м году он говорит, 300 тысяч чеченцев в Европе, они сейчас получат высшее образование, получат специальности, потом у нас будут проблемы, они умные будут, говорит, бохуш, аш ма вуй, цунна тӀаьхьа бахийтина ма буй, молланаш мет болба. И ма ду вай кхузахь дуьйцуш дерг. И дин ма дуй чу детташ. Умный хила суна гам ца го иза, я так смотрю. Да или ты в розовых очках ходишь там, ничего не видишь. Мы видим это дело. Он другой дырку думает. Мы застряли в 7 веке. И деш, ну, хӀара дин ву аьлла, цхьа нохчий ца го-кх суна цигахь. Не в ту дырку смотришь. Ты Европу смотри, а не в дырку. Вопрос, почему? Член парламента или там судья, или ещё кто-то, хӀунда бац цигахь, там же свобода. Берсер, объясню тебе. Судья вац федеральный. Путин удостоверение делла. Цунна ши кӀант вуй тӀаьхьаваийтина. цӀахь болх беш ву, Пятигорске хера. Цхьана дӀавахана а вац, ши кӀант цига тӀаьхьавахийтина ву, дин чу детта, оцу молодёжа. Перед ним Закаев ву цицкхи лаьтташ, цхьана вовшахкхетча, хьа а вена и поплавок. Хьа а вена цу меттехь, ему нравоучение делать. Я понял, он со званием выше получается, чем Закаев. Банда одна и та же. Кхетий хьо? Федеральный судья ву, цуьнан ши кӀант ву цигахь. Чу детта вайтан цига. Кумсик вон. О, представить, да? Кхечу тӀом бу. Его городскую связь ю иза, цу метте дӀахӀоттийна ву. Цига вац он, цу метте шай связанный воцург. Я-то думал, он там электромонтёром где-то работал. Он, оказывается, замдиректора. Замдиректора. А директор-то у него Шмаков, оказывается, ГРУшник, полковник, ну, как с ФСБ связанный образ. Он у него начальник. Он к Кадырову ходит, они там его как отправляют в Москву учиться, как на блогера, дешево, это устраивают концерт, его за бороду потянули, бохуш. И отправляют его работать над молодёжью в Европу. И они там, он сидит там, Кадыров, сердини, вождини, бохуш, Путин с Deutsche Турция, бохуш. Судья, федеральный судья вац по 20-25 лет тухуш, хенаш тухуш. Бераш чу дихкитан, воло бехк боцуш буй хууш яц. Он сидит, цуьнан ши кӀант дӀа а вахана, цига и болх беш бу, я тебе объясняю, федеральный судьяш бу, церан бераш ду, молланаш бу, Гортелекомернаш бу цига дӀа а бахана болх беш. Почему цига бу? Я почему объясняю? ТӀаьхьа бахийтина нохчи бу. Хороший нохчи буй. Православный нохчи. Ты дальше по-русски. Ну, ты цига, яр ма дуй бохуш, ма дийцан, цига, они тебе дали, тебе возможность дали, хьан бераш и школе дахийта, гарантированную медицину тебе дают, всё тебе дают, квартиру не платишь. Слушай, да. Каждый может следить за своими детьми. Цаьрга дийшийта ло шу. МоллагӀна тӀе а ца оьхуш, хӀара дан меги, хӀара дан ца меги, шу хетта хӀума дац, и вообще, я не знаю, аш дийца дац, я с ума схожу. Аш хьан хӀун гӀуллакх ду моллига хетта цхьа хӀума? Хьан бераш дуй дуьйш деш? Я дуьйцург дац. Хьажа, хӀорш суфисташ бу? Леха, цхьа секунду. Хьажа, дин юкъера хӀумаш вайна ца оьшуш, дӀа а даьхна, дита деза вай бохург дуй, цунна бохуш ду ас хьоьга. Вай диташ хуьлуш дерг дуй, мы потеряли государственность, первый тӀом дӀабаьлча, чу а тоьхна, диларш чу а тоьхна. Я к этому тебя веду, получается. Вай дити, амма баха, давай, хазнаг дита-дита, важа дӀа а даьхна, дита аьлча, хуьлуш дерг дуй, и ду вайн. Ша проблема вуй гӀан. ХӀорш суфиш бу, хӀорш сектанташ бу, хӀорш, короче, жоьжахати гӀур бу, уьш байча хӀума дац бохуш. Цхьа идеологи ю, жамаӀаташ ду бохуш. Важа идеологи ю, уьш шайтӀанаш ду, церан цӀий хьанал дина, пайхамаро цхьа хӀун яздина, цхьа мин яздина меттехь, короче, уьш бойр бу аьлла, уьш байа беза аьлла бохуш. Нохчийн къам ду цу юкъахь, дехьа, сехьа декъаделла вовшийн, цӀий хьанал деш вовшийн, урснаш детташ, тепчанаш етташ, короче, вовшийн хӀаллакбеш берш нохчий бу, оцу дехьа агӀор, сехьа агӀор тӀаьхьа иттина. ТӀаккха ахьа дӀа ца аьлча, оцу агӀор волчуьнга, вукху агӀор волчуьнга, миллах агӀор волчуьнга хьо дукхавахарг, хьо юхаверзахь, нохчий вара хьо бакъволу а Дала оцу нохчий кхоьллинера хьо, оцу нохчий къоман дакъа дара хьо, хьан оцу нохчашцаний цхьа а тӀом бан а ца безар, герз детта а ца дезар, урс детта а ца дезар, хьо дукхавахарг, хьо санна нохчий бара и нах, нохчий хилахь а, и ду кху чохь дуьйцург, ас дуьйцург-м ду. ТӀаккха хьан метта дуьйлийша боху, кхин хӀума ца боху. Но и идеологера хьо разбирать ян волавелча, тӀаккха дуккха нахана хала хета и, о, там шен тешам бу, ша ала тешаш ву. О, тешахь, пожалуйста, но хьо теша а теша, Ӏаш ма вац. Эта идеология тебе не даёт просто верить, молиться и жить. Нет, тебе говорят, если ты оцу идеологи тӀера вуй хьо, ты должен распространять эту идеологию. Хьуна лаахь а ца лаахь а, хьуна тӀедиллина ду и. Суна тӀе-м ца диллина, шуна тӀе хӀунда диллина-м ца дац суна. Ага, хьуна тӀе ца диллина боху. Ты немножко умнее оказался, ты играм, да. Хьасан, моя хата с краю даларе. Хьуна иштта хетар дара, берсар. ИбрахӀим, цхьа хаттар далийтий соьга? Хьан чу тоха? Аха. ИбрахӀим, насчёт психолог муха хир вара хьо? Без оскорбления, по-моему, вопрос. Не знаю, если кому-то поможет, пожалуйста. Бара сан психолог хир вара хьо ха. И ду ас боху. Хьайна муха хета, как ты себя оцениваешь? Не знаю я. Со стороны лучше, наверное, видно. Психолог ца волуш. Просто цхьа хан ца хуьлу цара санна, цхьа хаза дуьйцуш, иштта хӀунда хета хьуна, хӀара хӀунда хета хьуна бохуш, хан ца хуьлу, и шадерг дӀа чу тухуш, чакраш яц, уьш йогу кхин сан пациентан дукхахьолахь. Психолог волуш ву хӀокху канале, Бамба бохуш. И волчу обращаться йича. Не-не, Бамба психиатр, Бамба психиатр, он диагнозы ставит всем. Маршал ду массаьрга. ИбрахӀим. ИбрахӀим, а берсаре, Новый год муха отметить йира хьалха, хаьтташ вара хьо, по-христиански или чё аьлла? А это чё означает, Новый год по-христиански? Вот я тоже интересуюсь, потому что я подозреваю, что берсер бусулба динан дуьхьал ву. Нет, ты не понял. Ты не понял. Христианство никакого отношения к Новому году, ёлке не имеет абсолютно. С учётом того, что так, в 1915, кажется, году Николай Второй запретил вообще ёлку, Новый год. Там, так, в 18-м или 19-м году, 19-м, кажется, да, Ленин опять разрешил. Берсер, ты ёлкан тӀевирзина дина ламаз или ёлка юха йолуш дина? И селхана, и шуна гина ца гина ца, суна и Салахь Межид ду, и муфти. Цо и фетва дира-кх, и Новый год даздан мегаш ду аьлла. Гиний? Со хезаш вац, фатва, фатва дина моьтту суна. Князь, я вообще не об этом говорил, не о том, что христианство как-то с чем-то связано. Вопрос был просто о том, что, ну, как бы берсера бусулба динан дуьхьал волуш санна. Цундела и христианский, короче, движение шу, уьш чу а ца етташ кхузахь, тхоьга бусулба дин дийцира тхайна. Тема подводит. Нохчий валахь, нохчий хӀума дийца, ИбрахӀим, бусулба дин Ӏаддитий. Аха, тхо дуьххьара бусалба ду, тӀаккха нохчий хила ца хила ойла еш ду тхо. Да, да, цхьа дуьххьара бусалба ду я муха ду, проверка еш ду вай кху чохь. Берсер, хьан куратор дика ма хилла тхо. Берсер, Берсер, хьо дуьххьара бусалба ву или не православный, или нохчи ву хьо, или бусалба ву дуьххьара? А меттахь вахана къамел деш ву со. Зачем ты задаёшь глупые вопросы? Теперь я понял тебя, как надо задавать. Хьо православный ву дуьххьара или нохчи ву? Глупо задают такие вопросы, что мудрые на них не находят ответы. Жоп ло ас хьоьга. Давай, так, слишком у тебя мудрость зашкаливает, тебе надо в другую группу перейти. Этим, будулакам, в Нису или к Закаевским будулакам, в АНС куда-то туда. Потому что здесь мудрость, такой мудрости здесь нету. Хьоьга балур бац ша берш распределить, ИбрахӀим. Не пытайся. Бусалба, бусалба дин тӀелоцуш ду, Берсер. Къобал де боху шаьш лелош дерг, полный леладе боху, лицемерить ца деш. Бусалба ма хила ма ца боху. Вай шу да, шу дахли, хьан да, хьан де да, цхьа дин лелош, хьан баьхкина. Уьш кафир болу, муртад, уьш бидӀатчикаш, мушрикаш, вообще дӀа ма делла, хӀун дийци? называете. Бусулба нах ца беза шуна. Шайн дин долу, шайн Делах тешаш, хьабаьхкина нах бу уьш. Вы хотите это Аллах ца хилла церниг, цундела уьш ялсамане хьожа хетар яц царна. Иншаллах, вай дисина къамелца бусалба хила, вай Ӏарбой ялсамани чу дита, вай дегӀа деза Ӏарбошка. Это Ӏарбой мотт бу цигахь, нохчийн мотт приход тухуш баьккхина бу Дала. Это пробный. Царна хӀун хьожа кхетар ю иза, хьан карахь дац? Пародировать деш юкъа баьккхина бу нохчийн мотт. Приход тухуш. Оцу орги чу доьлхуш ду вай дӀа? Иншаллах, где будет вечный стояк, который нам Аллах завещал, без Виагры. Шайн, картина представь, да, я гӀарккхай молуш чагӀар ду, чо боцу кӀенташ тӀекхуьуш. Жирой бу го баьккхина ваховш. Хьан дахьаш, хьан варий дай богуш гуш. Яу! Мохь хьокхуш, да муха ду шу, да мохь тухуш. Ёлка шун тӀера дӀайохуьйтуш бохуш, а? Собар де, ёлка хир ю цигахь? Обязательно. И шайн дин тӀехь ца хеташ. Маршо, хьо варий къамел деш верг? А, да. Бусул дин ца деза берсеран, шайн дийца эхь ца хета, то есть он эхь ду боху цо бусул дин. И чӀогӀа гӀийла хьо вообще проверка еза. Хьан иманан проверка еза берсер. Оцу сайла Лубянскийчун тӀе оха. Ну, да ладно, цунна цхьаъ дийр дара вай, ну, и дийцара иза цхьаъ. А, дийца мегаш доцуш хӀума бусалба дин чохь хила йиш яц. Аллахо цӀендеш вай къам ди, вайн юкъа даийтина ма ду вай, вай тӀелаца деза, полный тӀелаьцна вай шича, вай ваша лешшехь, сразу сехьа керта йоккхуш нус дуй, гена дӀа ца оьккхуьйтуш. Йик, Дела, вай маъ санна чӀагӀ ца дой берсар, вай веш верг цунах бусалба вер ву, ца вахь вай корта куьш дӀа а вахча, вай чӀагӀ муха ду хьажа, иншаллах рахман. Цхьа нохчи вуй, цхьаъ витар вац вай бусалба боцуш. Нехан кара яхийта мегар дац. Шу цхьана а вара, мажош йолчарал чӀогӀа тӀехула лелхина шу. Вопрос лаьттан тӀера хета, мажош тхо деш дац, оха бусалба дин леладе бо, чӀагӀде бо маъ санна. МаъӀ и до, носорог яц Африкехь йолу. Цунна маъал чӀогӀа хила дезаш ду иман. Ислам просто от тебя должен просто распылять деш лелавеш ву урамехь. Это кефираш бац, уьш бохучун ши пхьарс дӀасабохуш. Оттиснять уьш от дороги. ХӀан, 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 маршо, нур догуш хила деза, нур догуш. Берсер. Да, ладно. Берсер. Хорошо, хорошо. Ма чӀогӀа дуьхьал ваьлла оцу, оццул чӀогӀа Ӏилма хьаьлла чу дуттуш хилча, ма чӀогӀа дуьхьал ваьлла оцу, ладогӀа цаьрга. Берсер, къар ма лолахь, къар ма лолахь, берсер, со хьоьца ву хьуна. Делла, хӀокхара чу доттале сайн кад буьзна ма ву со, давно уже. ХӀокхара суна чу дитта хӀумаш ма дац. Берсер, цхьа уза ца элахь, бакъдерг. Хьан макъам хӀун ю? Это умное слово сейчас, да? ИбрахӀим, и жоп делла ваьлла, Делла дийцалахь, и хӀун бохург ду? Сайла Лубянскийчун цхьа претензия, типа, иштта умные словаш дуьйцуш вуй бохург дуй хьан иза, Берсер? И цӀе долу деш муьлха? Аш и дешнаш юккъе никакой роли не играют для меня. ИбрахӀим, аьлларг хӀун дош дара, юха ала цкъа хӀинца, дуккха. Ну, гой, Берсере макъама, манхаж, цуьнан вирда. Мазхаб, мазхаб. Цуьнан, мазхаб, там, акъида, хӀун ю ца хиъча, сложно ма ду. ХӀара кху чохь иштта шифроваться деш, специально шен акъида прогонять еш, шен манхаж, шен макъам, как бы иштта йогӀуьйтуш вуй я вац, хуур ма дац вай. Сана подогнать. Это тебя. Валур волуш вац, ты это учи при своём разговоре. ИбрахӀим. Под ойла косить беш, да, технично. Волча, ала, сацвайта веза. Вай гӀуллакх дац цунна, вай гӀуллакх дац цунна бан. Дукха ца гина. Я бы, это для меня было бы что-то новое. Арсен, оцунна тухуш барий селхана баккхий нах, хьо волчу бахкийча? Ба, ба, баккхий нах вовшах хӀума дан деза. Шаьрга сацавойтуш ву хӀинца вуй? Ва. Ана, эр кхин цхьа баккхий нах, шу вониг даьлла аьлла, сан неӀар тӀе даьхкича аьлла, цхьа долийра тӀаккха. Бахьана ду тхо дахкар аьлла, кхин ван объяснить дан ца дича, сан кхара дийцарехь. Дерсар хьалш хилла, малар кхетта, бахьана жим гучудолуш ду-кх суна. Дерсар, хьо малар кхетта вала, сразу бехк хьабе бу. Хьайн ца девзаш долу хӀума тӀе ма лацалахь, цхьа макъаме е къакъаме бохуш хӀума вайшинна цкъа хезна хӀуманаш дац хьуна. Да, суна хезна, хезна хӀума ду, уьш как-то мимо ушей пропускали. Межиев Сала вац цунна кхаьчча, цо аьллачу бен тхуна ца хиъна шуна. Макъам хӀун ю боху. Ван дала дац, ас цунна «Ассаламу Ӏалайкум» олий дӀабоьлху, уьш дӀабоьлху, дӀабоьлху, боьлху, и конца нету. И вайн цхьанне ма ца хаьа, и хӀун ду цара, хӀун дуьйцу. ТӀаккха цхьа бад, в конце бад олу тӀаккха, цкъа лелла хӀумаш ма дац уьш. Дуьйра цӀа воьдучух цига цӀа бийца Ӏарбой мотт Ӏамабан безаш хилча, и дешнаш вайн девзаш дац, мукъаме, макъаме. Собар дайша, собар дайша, аша и муха Ӏамабо, и перевод делуш мотт ца хилча, аша и муха Ӏамабо аьлла иштта, да? Ва, ва, 10 шара деша ца деш бора. Вообще перевод делуш боцуш болу мотт аша муха Ӏамабо аьлла иштта? Вай, 15 шарахь дешча, аса тоьуш дац бар, родиться дуй с нулевого, хьо ма винни. Ӏарбой шаьш а ца кхета бах цунах, иштта перевод ца йича, да? ИбрахӀим, ИбрахӀим, хӀорш ца кхета ма цунна, и дӀа аьлча, и перевод делуш бац олу, и перевод делуш ца хилча, и муха Ӏамо йиш йолуш бу и мотт? Кхета йиш яц, цхьаммо хьавеана, объяснять ца дича. Аса Ӏамо йиш йолуш бу, главное, из русла не выходить. Да, да, да. А ца ваьлча, да. Дагар ду. Дала Къуръан чохь. Дала Къуръан чохь ша ба масийттаза. Это ясное писание, это ясное писание бохуш. ТӀаккха вайна хьагуш разный тафсираш деш, потом маьӀнаш дохуш, потом разный, короче, оцу юкъа лелаш берш ба. Мазхабчий, там бин четыре мазхаба. Уьш бу, и, исходя из этого, я вот делаю вывод, что да, это ясное писание вообще на арабском языке, арабский там закон, но только цунах кхета, Ӏарбой шаьш а ца кхета. Царна переводчик везаш положение ю-кх иштта. Цундела иштта и разный тафсирщикаш, кассирши уьш бу цигахь. ИбрахӀим, макъаме, мукъум бохуш долу дешнаш связь юй? Хьан манхаж хӀун ю? ХӀумма хир дацара, багара хьадаьлла даьлларг сразу дӀаяздинехьа. Уьш дӀа а ца язъеш, Ӏийна дӀасахьаькхуьйсуш, цундела. И до 12 стульев чохь сан ваше кредо всегда бара, всегда ю. Да, да, чу вайра со. Сайнаг плавающий ю. Берсер. Марша вогӀу, Степан. Берсер, хьо тӀо тӀе вирда ву бара? Со ву тӀо тӀе вирда, со ву, со ву. Хорошо, мичара лаьцна, где ты это взял? Со ву тӀо тӀе вирда. ХӀинца бахара ала, хӀинца подводить веш ву, ИбрахӀим. Ас ца баьххи шалшера ма хаьа хьуна. Ца хаьа хьуна, хьайн манхаж хӀун ю ца хаьа, макъам хӀун ю ца хаьа, акъида хӀун ю ца хаьа. Хьо вообще муьлха шариӀатехь ву ца хаьа, тавхьид ца дойзу. Я вирда дац хьан хьаолуш, я цхьа а хӀума дац, цундела и во имя Отца и Сына аьлла дӀа ца дерзахь, суна ца хаьа. О, са оьшург дӀа а даьккхина, тхайн нормально дӀакхоьхьуш ду, хьан тӀе, ИбрахӀим? Шарикат дӀахӀоьттича леладайтар дий те хьайна ма хета? Делла, дӀахӀоттадеш, тӀаккха мила ву и хӀоттош верг, гайтийша суна и хӀоттош верг. Аса цӀахь волу, я за рулём дӀаваккха хьовса веза, и шариӀат дӀахӀоттош берш. Валинча дӀавугар вара шаьш дӀабуьйш, цунна самокат ле. Иза цкъа дӀаваккха хьовса веза. ДӀахӀоттийна, вообще новкъа вац. Вообще новкъа вац. Гайта дезаш ду аса. Вай, и цӀахь верг ша ма ву Путиниг аэропортехь даккхий букваш, нам нужен шарикат Владимир Владимирович аьлла еза. И дӀаваьккхича, вообще шанс ма яц. Писать можно всё, что угодно. Маж яц, яц, маж яц, всё, ша дерг леладо, нормально всё там. Жириновский парти яц, ЛДПР. Оцу юкъахь шайн юкъахь законаш по шариату хилла-кх церан. Да, да. А с Богом, представь, де, мила, Ибре. ХӀара, хӀокхо хӀоттийнарг амир вац, иза шарикат ду. Вайна дӀахӀоттийна, дӀабоху гӀерта моьтту цо лахь бер. ДӀагӀур хӀара буй уьш, суна Швеция мегаш ю шуна. ХӀинца къа хӀоттийна гина вайна иза, туьйра ду хӀинца. Ай, полностью дацара, хӀинца полностью хӀоттор ду вай, иншаллахӀ рахьман. ГӀорт аьлла ди, маӀа санна. Пусть попробует. Да, эцциге куьг даккха дезачу гӀожамаш тоьхна битина, хӀинца уже цӀендерг хьадечу тӀаккха нормально хир ду. Полный 100% олий лаьа. Цо кхара олу, хьан вайш до Афганистане, цигахь шарикат ду, Сосветлинский вац, кто вам дал право жить в Европе? Я вас спрашиваю, кефирская страна бохуш. Ахьа шарикате дӀавоьдча, дӀа а хьожий, 40% вайн дац цигахь олу. Суна сай пачхьалкхе массо а бусалба нах хьабахка лууш ду, 100% хуьлий лаьа суна. Иштта шарикат е суна. Суна действительно ша дуьйцучун тӀехь чекх а волуш, бакъволу даггара шарикат дезаш цхьа индеец гина. Цо, короче, цхьа харцахь дерг аьлла, иштта цхьа пайхамар, туда-сюда. Ну, и то, цхьа как бы даьлла-кх цуьнгара багар. Интернет чохь ала гӀиртинарг хи дара цо юха, иштта харцахь элира-кх цо иза. Делахь хӀинца, до того искренне волуш, дӀа а вахана, тоьхна шен куьг кхоьссина тӀера дӀадахийтира цо. А хӀорш полностью явно аят ду вадиллина Аллахьо Къуръан чохь. Не берите вместо верующих помощниками и друзьями неверующих. Иначе вы навлекёте как бы против самих себя гнев Всевышнего. Они не из нас, аьлла кхе пайхамаро. ХӀа, вот чётко вадиллина аят ду и аьлча, ну вай иштта гӀийла хӀуманаш ма юй, цхьа иман гӀийла ма дуй вай бохуш. Цундела бац, и индеец вуй, и индеец вац, законно ша дуьйцу стаг шариӀат деза шен баьлла цо. Шега нагахь санна оццул хӀума даьллай шегара. ВахӀа а вахана, шаьш шен харакири йина, цхьа движение ян ма еза иштта меттехь. ХӀорш иштта вахӀа а хуьйта. Короче, шариӀат деза суна бохуш. Ну, иштта гӀийла ма вуй со, цундела Швеца Ӏаш ву со бохуш. Баш йоцуш. ГӀурабаш ю, котамаш ю. Сацеталинский, Белокиевый шариӀат дезаш вац ала яьлча хетар ма дац шу. Ана дӀахӀоттинарг аса гайтарх шу, маӀа санна чӀагӀделлакх цигахь. ДӀадахана пятница закон даьллакх цигахь, некъаш ду хораш дац, цӀенош дечу хенахь, уже дан мегаш дац, зударий чуьра арахьуьйлур бу. Закон государственный уровня. ХӀун закон даьлла? По дороге кораш ца хуьлу цӀенош. Уьш по закону, уьш и кораш дан отменить дина. А, Афганистане, ай, да, некъаш кораш дӀадала, да. Да. Хилиш хилиш дац. ГӀуллакх ма дац зударий арахьуьйла корий. Нийса динера цара, там, иштта хаза законаш ду-кх. Уголовкаш тӀехь дац, я прям дуьйцу. Ай, телевизор яла, диг детти, ю, е телевизор. Нормальный законаш ду-кх, бун чу ваханиг, бун чуьра ахьа жиш ма яц. Эцу тӀайбухера законаш дӀа ма ца даьхна цигара, хӀунда хӀовса дӀадахахь, хӀун хилла ца хаьа хьуна цигахь. Ага, иштта. Шуна цхьа нохчашна мехкийн шариат деза, шуна тӀулгаш тоша дезаш яц, тӀе герз тоьхна, расстрелять тоьаш дац, иштаниг мегаш дац, шу хӀоьттинера цигахь шариат. Аша зудий стаг дӀа а хӀоттийна, царна тӀулгаш тоха дезаш яц, гӀаррал тӀе герз тохий, вешаниг мехкийн шариат дара. Да, да, шайн зудийчу дуьхьал зуда а ца йира. И цхьа шайн Ӏадаташна Дела а вина, нохчий. Иштаниг суна ца деза, шу Ӏадаташ дӀадаха деза. Дела а вина, Ӏаш ду цунах. Буту юха дуьйцу хьайн зудчун дуьхьал зуда йира, раб за рабыню ву. Иштта вай нохчашна цкъа а иштта АллахӀа дош кагда йиш ма яц, са къам кхето гӀерта. Коьрташ ву со, не надо засорять словами. Цкъа а хааделла хьуна иштта лелла. Хьуна хааделлахь, ца деллахь, хӀинца дуьйна лело-м дезар ду хьан, вайн шарикат ду дӀахӀуттуш. ИншаАллахӀ, Рахьман, вай Дала мукъалахь, маъа санна чӀагӀдина, хьан цхьамма зуда ю, ахьа вогӀу вон, церан зуда езар ю хьуна, лаахь а ца лаахь а. Иза оцу ленти чу кхиссина цхьа сарш даьхна, цхьа статьяш гиний шуна цхьамма, дац? Нохчийчохь хьалха рабаш хилла, кхидерг хилла аьлла, дац? Чу кхоьссина вай. Шайн тайпа цӀе яккха еза, шайн тайпа цӀе яккха еза, рицана. И просто и чу кхоьссинарг вац, и мила ву аьлла. Конченый ублюдок ю-кх, до наложница дош хилча санна, до Турци охьахиъна, те борша йоцу пхьагал. Йийсар яра эр ду вайцинах. Эр ду ахь, хача эла. Вала ваьхьа яккха цхьана зуда, эхь туьллур ю ахь цуьнан название. Цара дӀабошур бу ахь цигахь, те пхьагал. Охьахиъна, йийсар яра эр ду вайцинах. Эла вай, олуш хилла цунах боху, хьан представь де. Хьан дай и борша те йоцуш, суьйлаш олуш хилар ду царах, цхьа нохчашна ца аьлла, цхьа а хӀума наложницах. Наложница дош дац тхо, бехк ма билла. Хьан до суьйлаш ю, хьан толкать телахь, борша те йоцу идеологи. Говно, ма яр йолу. Суьйлаш ю, хьан хӀума толкать. Марш адам, хьан деш юкъа баа, цхьа пасбукъ йогӀу, те пхьагалахь, пасбукъ олу. Вела, иза хаза йолуш ю, кхин эр ду-кх ас хьуна, хӀинца котамаш йолуш, нах яц цорш, ете, вай дайш йийсар яра олуш хилла цунах. Ай, де докъо йогӀийла хьо. Хьан да яц стаг хьо кхиъна йолу. Бусулнах ца беза. Может, он ослушался? Цунна бехк ца хилар вай те? Деле, вайн дукха дика хаьа цунна, просто и проброваш ю иш просто. ХӀинца вай дуй иштта ладугӀуш Ӏаш долу, вай иштта схавают или нет, чуть-чуть пожим-жим, курочка по зёрнышку клюёт, тук-тук-тук-тук, ма бара хӀокхеран хозяин, это по чуть-чуть дозированно дӀадоуьйтуш ду. Ну, вай Дала мукъалахь кхин дӀабошур бу. Оцу статья специально чу кхиссина ю-кх оцу хӀумано, дац, хӀун дина, мин дина, архивера ю бохуш, дац, чу кхиссина. Цхьана дӀа муха буьйлу хьажа, мила. ХӀокхахь хьехамаш беш верг ву, хӀокхахь статейкаш ю чу кхуьйсуш, гой, иштта. Значит, там же дёргают за ниточку, юкъ езаш йолу тема. Это? Хьо дайша Новый год, я Дала шен цӀе хӀума йолуш хьагойтуш вуй? И цӀе яц, Е.Л. аьлла, цхьа яздина ю кху чохь, ленти чохь. Пробро шу абак до молодёжи, они смотрят, как это воспринимается. Это иман дуй питать до ца до хьовш бу-кх, шайн дайш дӀаюьллу хӀума шу яц, нохча тӀелоцу ца лоцу хьовш. Муха ду, Ӏарбой дӀаюьллу хӀума ши вайн, ма гӀай. ХӀинца шайн дайша а хилла-кх, хьажахь цу хенахь дӀаюьллу хӀума ша, нохча Ӏад Ӏа ца Ӏа хьовш бу-кх. Шайн суьйлийн лайш бу-кх и шу кхуьйсуш берш, шаьш и лайш хилла и тера дац. Волчу вай къамел ша тӀекхоччохь волуш дойтур дац, хьан ерзал е мудазон аьлла, иза мош чу тӀера лато деза, хьо хӀун юьйцуш йоккхахь? Вай дайша йийсар олуш хилла цунах. Хьан да боьрша йоцу суьйличо олуш хилар ду, тхо дайша ца аьлла хьуна, хетар тхо дайша Ӏад битлане. Хьайн тайпа ду-кх, хьайн далахь цӀе яккхий, вай шу тайпанийн тукхаме хӀоттур, хӀара хӀун ю аша кхиънарг, хӀара котама? Шу нах яий шу эр ду вай. Аша хӀун ю, аша ма хьерий, вообще Ӏад мел Ӏа. Дела воккхалора, гасить йийр ю шу тӀаьхьаре, Ӏад тӀе дӀайолу просто нахана, и аша боху акхарой, хета ца хетар тӀехь Ӏад Ӏаш ду, шу хьожа йохуш, я вообще пусар хӀама дӀаеш дац, шуна Дела воккхалора дац, шуна мотт а, шу Аллах, шуна тӀе Аллах вар бохуш, юьтар яц шу. ДӀабошар бу шу, Аллах, гӀо а доцуш, орца вала а воцуш. Вай хӀуманаш хьала охьа бераш бацара, Дела воккхалура, царна-м луьйтур бац, тхуна чохь са а долуш. Шайн до бидах буйса Ӏарбой шайн луъучу кепара цӀанвар бу шайга цӀанла, тхо дайша Ӏад питлаш ду юкъа ца бетташ. Хеташ шу, тхо дайша дӀабаьхча аша буьйцуш болу нехан. Хеташ ду, тхо наной дӀабига баьхкинчийн дуьхьал боху Дербенте дӀабаьхча шу до, 40 штук лаьтта хвелла шу асхьаб. Хеташ шу, тхо дайша бех беш, аша уьш цӀанвар бац, шуна гӀо диненах сийна ца яла. Локх шуна тӀера. Цигахь дӀабоьхкина Ош хьа баьхкина вай жа дажош лелла аьлла, аза иштта рабство хеташ аьлла, дац техьа цо боху. Хир ду, и хила там бу. И нах бац, и къонахий дӀа а бохуш дац, хӀара нах, и къонахий шайн лечкъа лелачу хенахь, церан даьхни лело, царна герзаш дан, кхидерг дан, цхьацца нах беш ма хилий, и нах туй хилий, шайн болх беш хилла и нах. Къонахой дӀа а хьокхуш дац, хӀара къотӀалайн лайш яьржина дайца иза а вара хьан дац вайн. Царна представление яц, царна шайн хиндерг дуй, представление ма яц, иццал Ӏовдал ма ю уьш. Шайна йовда меттиг хир мотташ ю, шу цхьамма дас тергал дӀайийр ма яц. Шайн дайш беш боцуш болу нах бац, уьш вообще цхьана нах ма ца хета. Хета шу, шу ю уьш. Шу цхьана меттехь просто тергал йийр ма яц, шу шайн къам хӀаллакдеш, гӀо дина йолу, шайн дайшна тӀе нехаш йохуш, юьреш волу дуьненна дӀавезар ма ю шу хӀинца. Шу цхьамма дас просто кӀелхьарйохур ма яц, шу ублюдкаш. ХӀума элам ца элира, Абакир, шу хаш вац ву. А, Тесла маш во, сон бессариг олуш цо, яр религи кӀорденера, нахча дег дийца, нахча дег дийца, цхьа тема йолу, а вертар со араваьлла меттан. Тесла, тахана уже с тех времён, а хан хьал альбуракаш хиркин. ХӀунца НЛО тарелкаш дӀасахеркалаш бац те а пайхамарш, случайно, а дагадеана-кх суна. Ойла шуккхунца. Если ты хочешь новую версию придумать путешествия Мухаммеда на небо при помощи инопланетян. Ну, а иштта цара аларх овш хила там ма бу уьш, вайн гуш ца хилча, хьан гуш. Да, да, аллегория яра аьлла, да? Да. Кхин а цига чӀогӀа усовершенствовать дина, хаза нехан санна. Действительно, и НАСА ю, цара цхьа обнародовать йина, цхьа объект ю, цхьа передвигаться деш, уьш альбуракаш ма яц те. Бакъ ас, ИбрахӀим, хӀунца кхин хан ма ю уже. Церан встречана хӀунца подготавливать баш, сразу прямой яц бохуш, наверное, Ӏийса цу тӀе Ӏовурск гу-кх вах, дуй ши крутой Мерседес санна дац, Альбурак тӀе ца вохуш. Наши мусульмане ещё в 7 веке знали, что есть инопланетяне. Кто на земле и те, кто на небесах, воздают хвалу Аллаху. Так что в любое время цхьа хӀума билгал долуш хуьлу. Знаете, это было об этом сказано. Собар де, Гагарин на небесах волуш, Ӏамал еш вара боху. Конечно, ты сомневаешься, что ли? Армстронга мел кхойкхуш хезна на Луне. Цигара охьавирзина дуьнен тӀе. Цигахь эццахь окхет ламаз дина бах, тут первый ламаз на Луне. Асан до хьаж ца вирзина, цигара дуьнен тӀе охьавирзина. Правила, по которым новому автомобилю давалось 6. Да, да, иштта цхьа направление еш ма еш, цхьа вирзина хир ву-кх, наверное. Собар де, Аллах цигахь мела а герга вац цунна, цу тӀулга тӀе охьа хӀун дан ваьш ву. И связь цигаш вайн ца лоцу. Ну, по-видимому, да. Трон там, к трону Аллаха, да, вирза. Видимо, подсечка. Трон бохуш ма дара. А Гагарин цунна дуьхьал вахана ву, Аллах, трон сигалахь ю, хӀунда аьлла дӀа йоккха движение ю бохуш, дуй маликаш латтош и гӀант. Хаза богам тӀа догги связи хӀун дан волуш вахара, воккхахь хилча кхуза. Связь дехча, ламаз мича вирчий къобал хаза деза цунна, мелла гергахь вац и. И связь лоцуш йолу ящик ю моьтту суна, мино. Но иза рация яц, цунна главное иза муха хуьлу цунна? Связной ящик йолчу тӀе ду-кх. ТӀам хьозош гийца, тӀам хьозо. Гун, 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 аьлла дуй. Алло, Смольный бохуш, да? Барышня, дайте мне Аллаха. Ткъа цундела хилла-кх цара оццул чӀогӀа гонкашаш, кто первый до Аллаха долетит ближе бохуш, да? Американцы, гӀазкхи. Точно, точно. Там саудитский космонавт ву хаьий шуна? У них космонавт есть. Эмиратчи ву моьтту суна. Американский шаттл тӀехь летать дина. В рамках обмена. Как минимум, да, къурайшдина космонавт. Астронавт, вернее, американский астронавт, ма олий. Ӏийса пайхамар оццул са а тийсана юхавогӀур ву аьлла, шина кхаа шарахь са а тийсана, уже хьава хан дӀа а кхаьчна, нах дуьхьал бахана, дӀакхочучу хенахь, шаллам аьлла ца дезара вукхо, бусалбанах. Цу гӀора дара те, тӀаккха вер дара те. Цунна дуьхьал дала жоп ма ло Ӏадда, тӀаккха хӀуъа халифа йолуш ма ло. Цхьа зуда яра цара гойтуш, цаьрца контакте хуьлуш елахь, аза бохуш, гойтуш, къамел дан дезаш цаьрца, церан мотт ховш, къайленаш ховш хилла. Сан къийса лойту я Ӏарбо, первый космонавт шайнаг ву бохуш. Буракъ тӀехь вогӀун вуй ца те цо цаьрга? Тера ду уже, Къуръан тӀе дӀавазийна ву бохуш хилча, церан уже ца шай ву аьлла. О, ца бац, хӀокху Ӏарбо цхьаъ вогӀун боху цара, царна лелаш ву. Хасам ше, и церан хӀума ма дуй, церан, и тӀехь теша беш вац Ӏарбо. Иза астронавташ вуй ца те цо, бара первый шайнаг вуй хаьий шуна, иштта Буракъ тӀехь вогӀун бохуш, къийса лойту те? Зато Байконур тӀера вахана ву иза первый. Цундела нур вайниг ю. Так что вот так вот вам, кефира. Вай уьйтӀера хьаладахана ду бан? Да, да, Байконур. Расшифровкаш муха хаьа, бай буц аьлла ду, карахь буц, тӀаккха нур лепаш дӀавоьду хьо. Всё равно иза гашиш ду доккхар. Асхьаб скири ван бай тӀе ма вайла бохуш, Назарбаевич, иза дара ван. Да, иштта просто шифровка. Полностью как бы жов ю, цу тӀе ма вайла боху, дара цунна, бай тӀе ма вайла. Вообще окончательно, короче, дӀа ма яйла. ХӀара хӀума мел дукха дийцча, мел дукха хьерча, 100% цхьа буьйна гачийш ваьлла. ЦӀе санна догӀу эмкал чиш мел тӀе дац, и иштта ца яздича, язлур йолуш хӀума дац. Боккха гӀурт ма бу яра. Конкретно сушняк кхетта, кхин мала хӀума а йоцуш, мел хӀуьг ду-кх цо аса как. Хьо хи иштта гӀуллакх долуш доцуш мела хи дан ма дац и. Это, цхьа праздничный деношкахь мала дуьтуш хилла-кх хи. Ламазаш эцарий бохуш, цхьа хӀумаш дуьту. Ламаз муха оьцу? Дуьйцуш хаза дац, ара вахча тӀехьа тӀулгаш хьоьхуш лелаш ву, ламаз муха оьцур ду? И хӀума цӀанвеш воцуш волчо ламаз хӀун дан оьцуш ду? Ну, суна да. Цигара дуьйна цӀанвала ламазан дӀа муха хӀутту тӀехьа тӀулгаш хьакха? Не, не, логика я ма яц цигахь, хьо ца кхета, логика хилча, масса деш хенахь куьг кӀел хьокхур дара, а иза тӀехула хьекха ду. Так что в цӀано логика не чтобы цӀена хилар, а именно ритуал йой, значит, цӀена хуьлу хьо. Со дайша, сан наной кхарна гӀенах а ца гина, цӀано лелийна буй ма хаьа суна. Просто гӀенах, кхеран цхьа пайхамар ца лелла-кх хьагарехь, вай дайшал цӀена. ХӀара вай дайша массо а цигахь самый дикачахь хила безаш бу-кх дайша, наной. ХӀунда аьлча иштта цӀано йина цига вахана, хӀокху хьадисехь цхьа пайхамар. Вай ламазан воьдучу хи чӀогӀа леррина леладар, овш иштта къиза Ӏийна дела, цаьрга озабезам беш лелийна техьа вай, дац? Ма чӀогӀа леладара иза вай лаьтта Ӏа ца Ӏанийча. Эзаршкахь эмкалш йолуш, 11 зуда йолуш, шиъ секс-наложница йолуш, лайш болуш Ӏаш волу стаг къен хилла. Вай палеш йолуш, финикаш юхкуш, хета хьабохуш, лайш распределять деш шен трофей, так, 40 Аллаху, 25 тебе, 30 мне бохуш. ГӀода юккъе тӀулг бехкина ба? Онда мотт бехкина хилар бу. И тӀулг бехкина лелаш хӀунда хилла ца кхета со. Цхьа тӀех волчу хенахь, да, цхьа лаьтташ цхьа ондонаг ца волу, гай буьйту яц хьуна, да, цига уьш цецваккха. Пресс мотт. Йо хӀума ца яэлийта дац, сов хӀума чу ца яхийта аса, хьарам йолуш, нах бедна Ӏаш. Иштта шен последний дерг дӀалуш лелаш. Ша цхьа жимма аса иштта ацхьана чифер яхийча хиллехь, цхьа жимма гӀолехь хир дара цо. Терал чу яхийтинарг абак, эмкал чеша Ӏудуьйцу цхьана, вообще цецвоккхур ма ву, иза догӀу. Интересно, дерг хӀун ду хаьий шуна? ХӀун де, ша мел до, дин кхочуш хила, хьадис кхочуш хила, ша дерг кхочуш хила, даьллачу хенахь. Ӏийса-пайхамар хьавеъча мел а вехар ма вай, цунна дийцарш хир ма дай. ТӀаккха муха хуьлу, плюс Ӏийса-пайхамар хьадийцча, тӀаккха тӀекхетар ду-кх вайн тӀаккха, дий? Масийтта декъа декъалур ду-кх иза. Иман гӀийла долу дера хьуна иштта гой. Иман прокачать де, хьуна даши санна цӀена гур ду хьуна ша дерг. Муха прокачать? ПТН дарий, иза ду прокачать дан деза, я нах ду. ДӀахӀотта хьуна, хьажал, жима толур ду хьуна. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Хьалуш санна хетарий? Чётно элира цо, нечётно ала дезаш дара. Детский ма дарий четырёхслойный. Адам илла цхьаъ хьехамаш, хьан я ма яра видеош цхьацца илла. А, мила вара ва? Мустанг бунчура ара эккха лаьрза, жимма чохь ца сацавара. ЛадугӀуш хилла хьехамаш хӀитта боху. Со иман турник тӀехь кхийзира, сук прокачать даьлла. Разрешён ли согласно исламу временный брак обозначается термином мут'а, который дословно переводится как удовольствие. Это слово точно передаёт смысл брака, практиковавшегося до ислама. Мужчины, заключавшие его, не стремились создать долгосрочные крепкие семейные отношения, а желали лишь получить удовольствие от женщины. Имам Аль-Бухари в своём сборнике «Сахих аль-Бухари» приводит хадис, переданный от Али ибн Аби Талиба, в котором он говорил Ибн Аббасу, да будет доволен им Аллах, что в день Хайбара посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, запретил заключать временные браки и употреблять в пищу мясо ослов. Имам Муслим. Буч йогӀун, нана доккху коьрта йолах тилан, бусалба йогӀун арина. Со исламах хилла бу. ЛадугӀа, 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 ба, ладугӀа. До ислама яра аьлла, дӀа муха дерзош ду хьовсийша, до ислама яра боху временный бракаш. Собар де, какой до ислама? Пайхамарца юкъадаьккхина ма ду и до, тӀера бедар, кӀади кусвак лой, мегаш ю шуна дӀанисъе бохуш. Представь, де дӀа муха дерзош. Иштта лицемераш йолуш, ублюдкаш йолуш конченый. И шайн дин ма-дарра нахе дӀадуьйцуш яц уьш, хеташ ю, я и лелош яц. Конченый ублюдкаш ю, зуда а таг, бошха лаьцна. Е до бакъдерг дӀа ца дуьйцу хьан нахе, до ислама яра и боху. Пайхамарца юкъаяьккхина ю временный брак шош тӀе леташ цигахь и зударий, и типа положение йо бохуш дац. Хабар сенна юьйцуш. Собар де, собар де, собар де. И до ислама временный брак для удовольствия. И хӀун боху? Я не пойму, эц сакъера лууш берш, эц хӀун ю кхузахь волавелла дан, клубаш-млубаш цу чу вахча. ХӀун временный брак еш ю, а вообще хӀун Ӏовдалла ду? Цунах ма ца хеташ. Сервизан шега оллитахь иштта, ши лег оллина, Ӏийча гарзанаш воккхий, дӀабоьду кхуш, цхьа а хаттар ца дахь. Хьаерзе дукха яра, кху до ислама, пайхамарс юкъа яьккхина ма ю временный брак. До ислама шен кайф ца лелийнаш ду, обезьянаш санна, тӀулгаш тохара юкъа ма даьккхиний кхара обезьянашка хьаьжна. Это, хӀинца вечча ма хилча, ислам хьакхаьччи ду шуна шича, ваши зуда а тӀеяхийта мегаш. Ара ве хаза хӀума хьакхаьччи яц шу вообще хийцелла, акхарой. Временный брак йохуш хӀинца а дан ма ду, маьждиг чу а веда, временный брак йоккхий. КӀиран мах там бо, и дӀа а йоций, кӀира дӀадаьлча, келнаг а ялош, оцу юккъа дукха нисвеллах цо. Аса хаьттина цо, вайн оха стаго, ма дукха зударий бала бу аьлла, цхьамма эла, временный ялош ма ю иза аьлла. Дукха дика дагадогӀу, 2003 год дара, 2002 год, да, да. Вай тӀаьхьа а долуш, кху лелош бу хьежача мара, хӀорш вообще кефирш лелош дерг, юран да ма ду, хӀорш санна буьйха хӀумаш, сайн Дала дуьне кхоьллича хӀокхара юьйцуш йолу хӀумаш хезча, хӀокхара лелош дерг вообще эршо ма ю. Нет, до ислама вообще временный брак. Какой смысл? ХӀинца кефирш болу меттиг яц? Кефирш болчиг хьо любой метте дӀавахча, цига и сакъерарш ду-кх церан, боьха леларш и нахаца леларш и хӀуманаш. Цхьа брак цига оьшуш ма яц вообще. И хӀу тупняк ю цхьа временный брак. Шу Они просто проституцию они назвали красивым словом. Какая разница? Просто красивое слово. Сема муй кӀант хьайну. Лоьхаг, хӀокхунна мутаӀелам группа аьлла дӀаяла мегар ду, хӀара ву законна, хӀара тӀаьхьа хаза ма дац проститутка, муха бохур ду цара? Хаза хир дац и да, иман лагӀлур ду. Интересно, куду хӀунда цу Ӏахан дуьйцуш долу сура, кху чу вай дича, аз правдоподобно дац, аз сомнительно ду аьлла, дӀа ма даккхара, Бухари дерг доьшуш ма яра аз а хӀунда. Как минимум, хаза дац бохур дара, ма дийца иштта, хаза дийца ма деза бохуш, кху чохь ма дийцалаш иштта бохуш. И пассажираш ма бу кху чохь аш постоянно. Дийца мегар дац, и хаза дийца деза бохуш. Шаьш цара дуьйцуш мегаш ду иза, получается. Что позволено Юпитеру, ну, позволено быку. Нет, просто жим эхь хетар деза, охьахиъна, хӀокху дуьйцуш дерг цигахь зудчо, таг хӀокхе бат хьалагӀаттича, беа цӀена эшпаш кучаш доцург дац, юхане шайн дин шайга ма дарра, хӀокху Ӏарба ду аьлча. Ӏуьнан дин шайхашка хатта дезий, Ӏайран нах. Нийсо олий, дера ца олу, Ӏайран нах, кхин а тӀе гарза ву, дӀавохуьйту хьо. Маршо, тигр, как говорится, наглость — второе счастье. Кхеран первое счастье, кхеран образ жизни ю наглость. Кхеран образ жизни, смысл жизни ю наглость, путч, лицемерие, обман, варварство, коварство. Лучшие из хитрецов. Хитрецов Ӏамин ма буй уьш, гарза кефиршна такие я, хетий, кефирш а я ба, кхеран хитрец ву кхарна Ӏамош. Полный гнида а хила, хьо дӀаяьлла дуй, хьо дӀаяьлла хӀума муха хила еза? Полный охьайиллина ма ю кхеран идеология. Как из человека сделать гниду? Представь, ден хьалха заманчохь оццул керт болуш а, цара буьйцу бо нах оццул къиза болуш а, буьйсанна са а доӀуш, тӀемало дӀа а буьйцуш, хьала а гӀуш, чогӀа дина тӀеманаш беш, иштта низам хилла оха дуьнен чохь лелаш. Оха наха хӀун дина? Буьйсанна юкъахь тӀе а лоьцуш нах байа буьйлабелла, зударий уьду буьйлабелла. Тес бехк, ямарт ло, иштта бу-кх кхеран дукхахь болу тӀеманаш. ЦӀа-цӀа дохьа-дохьа дӀа а хӀоттана, чу тухуш, тӀом бина бац кхин нах. Мел тера бу буй, Мусаке, шайн вежарий, русскеш бац, цара мел тера бу буй, Ӏарбой, шайн стратегия, тактика, са хуьлучун, уггар наб чӀагӀлучун чулелхар уьш, чӀогӀа тера бу, вежарий уьш бу хьуна законный. Да, кафирш буьйсанна наб йо, бусалба нах ламазехь Ӏаш бу бо, наоборот, хӀорда буьйсанна оьхкуш вукху Ӏа чу а лоьхуш, масканаш тӀе а юхуш. Ламазан гӀитта а беа, дӀа а йохуьйтуш бара-кх уьш. Барт бо, барт бина ма баьллехь, тес беккъа бо, и барт бохо бо, хӀума лачкъайо, дитташ дагадо, Ӏуьнаш йохайо. Иштта бу-кх шайн тӀом. Кхин шайн дан хӀума хилла ца хилча, тӀаккха зударий бераш дой, баккхий нах бой, цомгуш берш бой. Иштта бейна ца Ӏаш, кхано тӀехь, тӀехула тӀе, цаьргара ахчанца догӀуш уьш ю. Юха шайн дин дӀадоккху, шайн мотт дӀабоккху. Боккха бала бу иза. Кхин а тӀехула тӀе Ӏа левина каравелла волу стаг вала Ӏамад дан йиш яц, цунна дӀакъовла йиш яц, Ӏибадат дан а цунна йиш яц. ТӀаккха, получается, хӀокхунна хазаьнан АллахӀ волуш санна ма нисло кхузахь хӀума. Хазаьнан де ас, ламаз дан йиш йолуш, ма де ас, ма де бохуш. Ай, ай.